Raja ni bwsla, khasi lengna, tatal lengna. Kisa kok samo, orai porai khe rwbaikha chini Tripura hasteni borok rokno. Norok jotono screen o kaham khe photo nukma khna, o bwrwi tei kebo ya Chinta Mala. Kwbangma borok Chinta Mala no sinina, phiya koyek jona borok Chinta Mala no siniya, hwnkhe Chinta Mala wngkha khoroksa content creator tei makeup artist. Tei bono chini Tripura hasteni puila borok je chwlani bwrwi wngnai. O incident eba patimung wngkha miya horni Lembusora cha bagan gana o. Tai chini thani bo amsa information sokphaikho je borok bahai khe accident wngkha, tamo khe accident wngkha, phiya je chwng saimamani ang abono sai tongo, hinkhe norok tabuk borok accident wngmani koyekta clips rok naina laidi. আর ফুলবাগান থেকে যাইছে রে গাড়িটা, ওই যে। ফায়ার সার্ভিসটা ওই যে গোলানি আর ওই যে ফুলবাগান থেকে। ফুলবাগান থেকে ঢুকি গেল গাড়ি। একটু বাইক দিয়ে টান দিয়ে যাও। ও গাড়িটা লয়ে, ওই যে। ওই গাড়িটা ঘুরে যাইতেছে আবার। একটু টান দিয়ে যাও না, গাড়িটা লয়ে না। না, আউছি, আউছি, আউছি। আম বাগান একটু বসো, মেইন রোডে একটা লোক দিয়ে। Hinkhe norok bo o video tei photo nugwi kaham khe buji mankha je Chinta Mala serious condition o. Phiya bono tabuk phano koyek jona borok troll eba bengwi tonglaikho, tamni hwnkhe bini tongmung chamungni bagwi bobo bengwi jago hai se. Kebo bo sao thik tongo, belai akarmani chwla boya bwrwi boya thik no tongo, nini logi omtwi no tongo, thwikhe no sa chakhumu Chinta Mala morojak rok hinwi mane jatra bo salai sukha comment o. Hinkhe tei kaisa kok, social media wngkha kaisa platform, nwng o jaga mungsa share eba upload khai hinkhe nwng kwbangma borok bai hamya bo sajaknai, kaham bo sajaknai, hinkhe Chinta Mala logi bo ta omo haino kwbangma borok bini accident wngmani video no social media upload khaikha. Hinkhe abono twi tabuk Chinta Mala kwbangma borok bai hamya bo sajak tongo, kaham bo sajak tongo. Hinkhe koyek jona borok khe bono support khai sai tongo je, agi kaham tongphuru se troll eba bengelai, tabukle bo accident wngwi serious condition o wngjak, tabukle bono troll eba tai bengelai sidi, bo doti hamwi bachatho, obo se suridi jani jani mwtaini thani hinwi rok sai tonglaikha baksa khe, baksa khe bo sao nijini Tiprasa bai Tiprasa, tamle omtwi khe salai eba hwnlai, bobo khoroksa borokno, bobo nijini borokno rok hinwi. Hinkhe kwbangma borok bono support khai bini bai kok kaham bo sakha, hinkhe kwbangma borok bono chajak hinkhe bini bai kok hamya bo sakha, hinkhe nwng social media ba kok kaham bo sajaknai hamya bo sajaknai hai diba bo. Phari hinkhe tini 2 number topic phai chwng thalai sinai, norok screen o photo nukma khna, o chwla wngkha khoroksa IPFT ni member, hinkhe bo bubagra eba rajani bagwi tamo kok hamya rok sakha, norok bo o video nai kaham khe sai mandi. Bini juta se pa, bokong na khe ma khe khabla se. Raja ni bwsla, khasi lengna, tatal lengna. Kisa kok samo, orai porai khe rwbaikha chini Tripura hasteni borok rokno. Ai se, ble bini abo rajniti lai. Bwsajwk khaikhe kai? Ha? Bwsajwk khaikhe kai? Puila CPM 5 bosor chaphuru, bo tam khai tong. Tai gera kha bo, tei 5 bosor. Aphuru tam khai tong, bo tam khai phaiya. Abo pai gera kha 10 bosor ses. Tei 5 bosor bo tam khai tong, aphuru phaiya. Aphuru phaiya. Pai gera 15 bosor paikha. Tei 5 bosor phaijuka. Aphuru phaiya, sapaiya. 20 bosor paikha. Tei 5 bosor phaijuka. Aphuru raja ni bwsla Pradyot Kishore phaiya. Phaisi bakpar le. Bo tam khai tong no. Tei 5 bosor. Aphuru pai gera kha 25 finish. Finishing. 25. IPFT BJP joto bro. Phaikha sorkar gothon khaikha chwng. Omoni shokti bai. Omoni shokti bai jaga jaga gurugwi samani onek rom tongo bini. Omoni shokti bai sao bo. Omo jodi phaiya khe dosa sarikmo jibon bon sarikya. Mithabadi saoi. Prolobon mantwi atar patar kok saoi. Desh ni jonosadharonna mithabadi kok saoi. Borokno durbol khainani chesta to nadi. Omoni shokti bai bongko. Ha? Do omo phailiya ta sibin sibin phaikha. Sibin sibin phaikha ta. Mabor pha phaina. Pha phaina. Pha phaikha mo fail wngkha. BJP fail wngkha. Sibin sibin phaikha ta. Pha phaikha ba puro patal chang. Puro do kisu pha phaikha mo Animesh song. Patal kumai thangmo. Aswk borokno bukka ta wansuk. Borok phasi di borok. Raja no swngdi directly. Nwng thikno raja ni borok ble, ni Tripura hasteni bubagra ble, rajbongso ble. Nwng jodi ni rajbongso ni khe, nini Tripura hasteo nwng koi din thuka? Abo proshno khaidi bono. Nwng Hwnkhe puila sana muchungo je ang oro keboni side na thangya, keboni bai kaham bo sana thangya, tei keboni bagwi hamya bo sana thangya. Hwnkhe kwbangma borok bini kokno chajagwi bini bagwi comment kaham khainai bo kwbangma, tei kwbangma borok bono chajagwi bini bagwi comment hamya khainai bo kwbangma. Hwnkhe main kok omo se je tei bisik din nanglak je lengta party bo o Tipra hasteni komor thanani, jemon CPIM komor thamai khe lengta party bo o Tipra hasteni dotino komor thanai. Hwnkhe tini bagwi video aswkno, je nai tongrok hambai.